So is it text on? Is that a sign of something? I have no idea. Umezo. That's the good stuff. いい機会だ。 お前とは一度腹割って話してえと思ってたからよ。 No bullshit, huh? おめえと錦山は孤児なんだってな。 風間の頭がやってる施設の出なんだろう。 確かひまわりとかいう養護施設だ。 孤児なんてまともに育ったやつの方が少ねえ。孤児だからって恥じる必要はねえぞ。ただな、風間の頭もえげつねえ真似をするよな。どういう意味ですか？拾ってきたガキに育てた恩着せてよ。今じゃ立派にあの人の玉よけになってるじゃねえか。おめえと錦山、 頭のためなら命も惜しくねえってよ。こういうの洗脳っていうのか。そろそろ本題に入ってもらえませんか、クゼの兄貴。あんたの話はさっぱり先が見えない。お前、風間の頭をスパイしろ。何？ 殻の一粒の話はしたな。それさえ手にすりゃ俺が次の若頭、堂島組の跡目を。だがそのために必要なあの土地のある情報ってやつを檻ん中の頭が握ってやがる。ある情報。ああ、お前そいつを頭から探り出せ。 うまくやりゃ組での将来を俺が約束してやる。あの人をまさかお前に裏切られるとは思ってねえからな。構成員2万5000の登場会、その直系堂島組でのし上がったとなるや大した出世だ。それに例の殺しの真犯人も渡してやる。 やっぱりあんたが俺をはめたんだな。さあな、ただこの話を受けりゃおめえは確実に無償だ。俺につくか、もう先のねえ風間につくか、好きな方を選べ。だが返事は今だ、この場でしろ。 What would you do? Fuck, why am I gonna give away my guy? Mm-hmm. Why, what would you do? Snitch out, ride or die. No, I'm just kidding. Ride or die, man. That's how we do. Road dog, we were. Or no kotomo, yes, san no kotomo. Anta, nani mo wakachaine. Yeah, you chose the wrong guy, man. If he went for the other guy, he would have got it. Yeah. He seems a little bit more showy, cares about that kind of shit. So he's rolling with whomever. At least that's what it looks like. Yeah. That's right, motherfucker. It's been like, I forgot what a real gangster was. There you go. I want to be some ass, though. You got all the ass beating. What's up with that? There's a number. It's not a number. Is it? Is there a way to recover health? I think so. Well, message is more important. Okay. Got it. Maybe you gotta just buy food or some shit? I can't remember right now.
Jeez. Get out of my way, boy. Oh. Okay. Bro, just tell me I'm going the wrong way so I can go. Oh, am I supposed to open it or something? Look to your left. Oh, I'm supposed to go. Okay. もしもし、桐生だな、錦山だ。ああ、やっぱりお前からの呼び出しだったんだな、錦。お前今どこにいる？風間組の事務所だ。天下一通りの。風間組？なんでお前そんなとこに。今、柏木さんと会って話してる。なんかいい知恵貸してもらおうと思ってよ。なんせ柏木さんは、あの風間のおやすさんの片腕だ。なるほどな。それより、お前の方はどうだったんだ。もう堂島組の事務所からはとっくに出てるんだろう。ああ。だが、いろいろあった。いろいろ？そいつは直接会ってから話す。わかった。なら俺は柏木さんと風間組で待ってるからすぐ来てくれ。実はな、お前も柏木さんの話を聞いといた方が良さそうなんだ。お前、空の一つぼって聞いたことあるか？久世の兄貴からさっき聞かされたばかりだ。どうやら柏木さんは何もかもお見通しらしいな。俺もすぐそっちに向かう。Fuji Soul. Buy a voucher? Oh, okay. Give me the most expensive dish on the menu. Oh, go back to spinach. Actually, yeah, that one right there. Just buy two of those. Egg and tempura. Oh, wait. Gotta watch him eat. Oh God, come on. Every time? Jeez. Does he get a big enough for eating all kinds of different stuff? Probably, I don't know. Alright, I guess I gotta do one more time. Really hungry, this guy. I'm back! なんという味だ。ありがとうございました。All right, boy. I appreciate the help. Jeez, with these load times. They have no business being that long, I'm not gonna lie. This has been running on M.2. Yeah. What kind of bullshit is this? I think it has something to do with the ambiance. It has something to do with the bullshit. Dang, dude. You were just beating ass for like literally 5 to 10 minutes straight. No, what are you talking about? Look at the time it is outside. You've been beating ass for like hours in this room. Oh. And he just ate some food. Is that a... Huh? That watermelons. There's also cucumbers. Watermelon and cucumbers is fine. But why would on top of the hot food. That doesn't make sense. Yeah.
よ、キリュウ。早かったな。すいません、柏木さん。お手間かけさせるような真似しちまって。Doesn't look like he cares, so it's fine. No, nothing. Hi. よく無事だったな。Oh shit. お前が本家から呼び出されたってとこまでは錦山から聞いてる。Oh, he's one of the good guys. Really good guy. He's gonna, we're gonna think of him as a bad guy, and then he's gonna become a good guy. Yeah.そっから先何があったか大方予想がつく。クゼのおじきあたりが風間を裏切れとでも言ってきたんじゃねえか。ええ、そうです。ええ、そうです。どういうことなんです。空の一壺で桐生が死なせたって死体は銃で殺されていた。もちろんこいつがそんなことするわけがねえ。つまり誰かにはめられたんだ。た。You totally believe it too. もっと早く言ってくださいよ。俺はもう本当に兄弟が人殺しになっちまったのかと。錦。面倒なことになったな、桐生。とにかく、クゼと何があったか全部話せ。なるほど。つまり若頭補佐の三人衆が頭の座を争っているってわけだ。風間の親父がいないのをいいことにな。冗談じゃねえ。親父さん以外に堂島の頭が務まるかよ。落ち着け、錦山。それよりクゼの話に出た空の一壺だ。お前らが知ってるのはほんの触りだけだな。ええ、柏木さんは詳しくご存知なんすか。ああ、まず今、カムロ町のある一帯に大規模な再開発計画があってな。堂島組の例の若頭補佐三人が食い争うように地上げをしてる。それなら聞いてます。権利者バラバラの土地に根こそぎ買い漁ってるって。そいつをまとめ上げて、でかく転売する腹でしょう。そうだ。だがその中に、どうやっても手に入れられねえ。たった一坪ばかりの更地があるんだよ。それが空の一坪。ああ。そいつは最近になって一帯の地上げが八割方終わろうって時に見つかった土地でな。厄介なもんで再開発用地のど真ん中にある。そこが手に入らん限りいくら周りの土地まとめても売り物にならねえ。そんなからくりがあったのか。ところでその一つをまだ誰も手に入れてないんですか。所有者が行方不明らしい。もし今出てくりゃ10億って値になってんだがな。10億。たった一坪の土地が。ああ、空の一坪が欠けりゃ再開発自体がひっくり返る。だが堂島組は周り一帯の地上げにもう100億以上突っ込んでる。一坪10億だろうが今さら引けやしねえ。その土地を手に入れるのに必要なある情報を風間のおやすさんが握ってると言っていました。風間のおやすさんの持ってる情報って何です。いや、わからねえ。俺も初耳だ。でもやっぱり姿消している土地の所有者に関係することでしょうね。何にしてもクゼはその情報を親さんから探らせるために切り入れたと。Classic moves。そのために人一人殺してまでな。おめえら今の状況わかるか。Hey man。キリュウは当然として追い詰められてんのは風間の親父も同じだ。キリュウが仇殺したってことで冒険人の親父もけじめを迫られる。その上クゼが空の一坪手にして若頭になってみろ。奴は親父を必ず組から追い出す。組から追い出す。まさか堂島組の波紋もあり得ると。ああ、
親父も無所にいる以上、今は何も手が打てねえ。あのおやさんが破門？破門された極道の末路は言わなくてもわかるな。一度上までのし上がった後で底辺の屈辱に耐えられる人間は少ねえ。自殺したホームレスに元極道って肩書きがついてるのは珍しい話じゃない。でも、キリュウは実際殺しはやってないんです。こいつの疑いさえ晴らしゃ、おやさんも破門にはならねえはずでしょう。疑いを晴らすには、真犯人を抑える必要がある。そうだ。クゼが真犯人を握ってる以上手は出せん。相手は堂島組の幹部だ。この世界で上に噛みつくことは何があっても許されねえ。でもこのままじゃ、キリュウは無所にぶち込まれるんですよ。俺らがクゼに手を出せば、風間の親父は余計立場が悪くなる。その時点で波紋は確実になる。There it is. どうすりゃいいんですか、俺たちは。柏木さん。あ？とりあえず、俺の濡れ衣も殻の一つも後回した。今とにかく俺はおやっさんを守るために動きます。何かいい手があるのか。ええ、俺の不始末は俺一人でけじめつけます。おやっさんに責任がいかないようにするにはもうこの手しか残ってね。Wonder what the plan is. Are there anything else now?I just thought they were going to just move on. 何する気だ？キリュウ。I gotta say, I do love how they have the pacing for these cutscenes. 俺は